60 яшьлек алтын гомер байрамын каршылаучы Рәйлә Фәрит кызын безнең котлаулар программаһы аша якындары тәбрикләй. Күгәрсен районы Хатлык авылында дөньяга килеп, әлеге мәлдә Өфе районының Николаевка касабаһында гомер итүче кадерләрдән кадерле хатынымды, әсәебезне Алламуратова Рәйлә Фәрит кызын 60 яшьлек гомер байрамы белән котлайбыз. Кадерлебез 1959 елның 16 ноябрендә Фәрит менән Галия Музафаровтар гаиләһендә беренче бала булып дөньяга аваз һала. Бәләкәй сактан ук ул тырыш, кыю, ярдәмсыл, 4 туганына терәк таяныс булып үсә. Мәктәпте тамамлагач, Салават калаһындагы медицина училищеһында шәфкать туташы һөнәрен үзләштерә. Ошо райондың Юлдыбай авылы егете атайыбыз Алламуратов Гайзулла Хибәтулла улы менән 1978 елда тормыш юлын башлайдар. Әле лә улар кулга-кул тотынышып, 41 ел инде бергә атлайдар. Безгә үз балага, улдары Илдар менән Илшатка, кызлары Эльвирага гомер, тәрбия бирделәр. Әсәебез Николаевка касабаһының балалар баксаһында эшләп, әлеге вакытта хаклы ялда. Тик ултыру уның өсөн хас түгел. Нинди генә эшкә тотынһа ла, бөтә күңелен һалып, еренә еткереп эшләй. Бакса тултырып емеш-еләк, яшелсә үстерә. Уның бешергән аштары ла телеңде йотырлык була. Әсәебез барлык булган йылыһын һалып бәйләгән оек баштары, кышкы халкындарда безне, ике еянен Шамил менән Артурды, иянсәре Әминәне йылыта. Әсәебез үзенең күңеленә охшаган шөгылендә тапты. Ул матур итеп балаҫтар һуга. Төрле конкурстарда, район күләмендә үткәрелгән сараларда катнашып, мактау кагыҙҙары, дипломдарға лайыҡ булды. Мәсеткә йөрөргә лә ваҡыт таба безнең ҡәҙерлебеҙ. Уның уҡыған доғалары беҙ ҡайҙа ғына йөрөһәк тә һаҡлап, яҡлап, ҡурсалап тора. Тыңғыһыҙ, оҫта ҡуллы әсәйебеҙ, һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, күңел тыныслығы теләйбеҙ. Һин беҙҙең өсөн күктәге ҡояшҡа тиң. Беҙ һинең йылыңды тойоп йәшәйбеҙ һәм ошо оло ғүмер байрамыңда һиңә мең-мең рәхмәттәр әйтәбеҙ. Атайыбыҙ менән бергә, тигеҙ, бәхетле ғүмер итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Ҡотлау менән тормош иптәшең Ғайзулла, балаларың Илдар, Илшат, Эльвира, килендәрең Римма, Рәзилә, ейәндәрең Шамил, Артур, ейәнсәрең Әминә. Хөрмәтле Рәйлә Фәрит ҡыҙы, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләк тыуған көнөгөҙгә йәмеҫтәһен, килер көндәрегеҙ аяҙ булһын, барлыҡ уй-хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын. Мизгелләрне сағынып көтәбез, ғөмөрләр сизелмәй үтә, йөрәкләрне әрнетеп бөтөп, кемнәрҙер мәңгелеккә китә. Яҡты донъяларға бер туғаш, йәшәргә иде туйғанышы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Ходай йөзләр тулғанышы. Тәҡдирләр яҙылған маңғайға, урап үтеп булмай яҙмышына. Бәхет өсөн җиргә туғаныбыҙ, гөлгә күмер өсөн тормошона. Яҡты донъяларға бер туғаш, йәшәргә иде туйғанышы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Ходай йөзләр тулғанышы.
yoqdı bulasın Bitmesin dünya meşakkati İsen sağ bulğanda tuğanlar Yaşaularning şunda rahati Yoqdı dünyalarga bir tuğaş Yaşarga edi tuyğanışın Yoqdı dünyalardan kim tuyğan Yaşat Xudoy yüzleri to'lg'anishib Yoqdi dunyolarga bir tuğaş Yasharga edi to'yg'anishib Yoqdi dunyolardan kim to'yg'an Yaşat Xudoy yüzleri to'lg'anishib Yoqdi dunyolardan kim to'yg'an Yaşat Xudoy yüzleri to'lg'anishib